إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Avan nou koumanse, ser frer, zis pou sa de semenn la, vedir azordi avek lot vandredi, nou pran zis rapel seki Allah subhanahu wa ta'ala permet nou pou tande dan namaz Isha, vedir konsernan devlopman pou masjid, et cetera. Sa nou pou gard li le trwaziem vandredi. Rezon lakoz letan, parski kan fini, pena nanye fer seki ena zordi 8 er la, hein. Se kan fini, mo ena de nika pou al fer. Donk, lor kestion de tan, pou mwa, li pou inpe mins. Se pou sa, inshallah, sa de vandredi la, nou pran zis rapel, answit nou pou kontign normal bann vandredi ki vini, inshallah. Rapel ki avek nou, ser frer, seki Allah subhanahu wa ta'ala permet nou pou tande, imam ki li swa premie rakat oubien deziem rakat, li finn lir enn parti dan soura 8, soura Al-Anfal. Me la, nou pou pran sirtou dan deziem rakat la. Sorry. Ki li swa premie rakat oubien deziem rakat, soura 9, soura Tawba. E la, nou pran sirtou deziem rakat, kot ena de leson diferan ladan. Pena okenn dout, kan enn ayat avek enn lot evennman la, li kouinside, vedir li ena enn relasion. Me la non, nou get li diferaman. Premie, lor seki imam inn termine, se evennman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan li ti fer hijra. Hijra se kwa? Hijra, he, fler, jim, re, vedir kite. Hijra, kan nou pe koz li dan din, se enn dimoun kit enn kiksoz lakoz Allah. Li kapav hijra enn plas, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit Makka al Madina. Li kapav hijra enn dimoun, enn dimoun, a sak fwa mo zwenn li, li koz koze dimoun ar mwa. Mo fer hijra avek li, mo pa zwenn li. Li kapav hijra enn aksion, enn aksion, mo kone kouma mo koumans fer li, dan kelke minit, dan kelke zer, li pou amenn mwa pou dezobeir Allah. Mo kit aksion la depi boner mem. Sa hijra. Lot kote, nou kapav gagn hijra depi bann bon aksion. San ki nou rann nou kont, kan dernie fwa nou lir Koran? Pa reponn nou, hein? Vedir, letan mo imazine, ayo wi, depi Ramadan. Vedir, tou sa zour la, mo'nn fer hijra avek Koran, mo'nn kit li. E se sa mem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kouma Allah subhanahu wa ta'ala amenn li dan soura 25, soura Furqan, وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Kan le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam dir, "O mo Rab, mo pep finn fer hijra avek sa Koran la." Donk, hijra, nou servi li pou enn mo ki vedir nou kit enn kiksoz. Nou repran li aster. Premie hijra konsernan laplas, se kan bann sahaba ti kit Makka, zot al Abisini. Sa premie hijra. Laba, lerwa finn akeyir zot, Se sa dimoun ki'nn akeyir zot la mem ki kan li finn mor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mata al-yawma rajulun salih." Azordi, enn bon dimoun inn mor. Debout nou fer so namaz zanaza. Pourtan, li'nn mor dan Abisini laba. Kan nou pe dir hijra, enn dimoun, kouma nou finn sit lexanp, enn dimoun ki li amenn nou pou dezobeir Allah. Li ninport kisannla. Si avek so frekantasion, mo pou dezobeir Allah, mo fer hijra avek sa dimoun la. E trwaziem, se enn aksion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Man taraka shay'an lillah, awwadahu Allahu khayran min." Selwi ki kit enn kiksoz lakoz Allah, Allah pou donn li enn ki meyer ki sa. Ser frer, ninport ki kiksoz ki prezant devan nou, kan nou pe kit li, kit li lakoz Allah. Kit li lakoz Allah. Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou enn ki meyer ki sa. Me kan nou vinn hijra aster, nou sa ki nou tann pli boukou, se nou pe koz hijra Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li'nn kit Makka, li'nn vinn Madina. Premie kiksoz, ser frer, hijra se pa lafin Zulhijja pou vinn Muharram sa. Non. Kouma nou ti aprann, alhamdulillah, kalandriye hijra ki nou ena, se dan lepok Umar radiyallahu anhu ki sa'nn vini. Me li, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn gagn lord depi Allah pou kit Makka aster pou al Madina. Ser frer, li pran 1 an, li prepar sa plan la, 1 an. Kone kan li'nn gagn lord pou fer hijra, pa, wi, bon, gramatin fajr nou sorti la, hein? Pa koumsa sa. Din Islam pa'nn montre nou, kan nou desid pou fer enn kiksoz, nou fer li o pti boner, nou fer li amater. Non. Allah subhanahu wa ta'ala kontan kan nou fer enn kiksoz, an yuqinu, zot fer li bien. Kan fer, fer li bien. Allah kontan, hein. Kan ou fer enn kiksoz, fer li bien. Or donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran 1 an pou li prepar hijra. Kone, ena pou kit enn landrwa ki bannla inn met so latet san samo. Ki vedir san samo, frer? Vedir ou amenn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vivan oubien mor, mo donn ou 100 X6. Kone ki vedir X6? Mo donn ou 100 Lamborghini. Mwa pou donn ou 100 Datsun, hein? Get sa bann masin. Mo pou donn ou 100 koumsa. 100 samo pou donn ou la. Zot tou zot zorey ouver la, wi, non? Tou sa bann Quraysh la pou al rode la, wi, non? Mo ena pou sort dan sa landrwa la, tou sa dimoun la, zot lizie brake lor mwa la. Pou al dan enn lot landrwa. E ladan, ou kone, ena pa atann li zis parski li reste. Kouma nou dir, bor de lwin. Kouma ki apel bor de lwin? Zot sorti, zot al lor dezer. Zot dibout dan oter, zot gete, tansion li sorti. Kouma mem li'nn res sape, dernie ler trouv li. Kouma zot fer sa? Me li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so plan, enn ladan, bann la fini gagn nouvel li pou al Madina. Met enn map devan ou, Makka isi, Madina trouv dan lenor. Vedir pou li sorti, li bizin sorti dan lenor. Me dan plan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li sorti dan lesid, li. So plan kouma? Vedir pou nou sort Port Louis, nou al Terre Rouge, li pran lesid, li fer Verdun, li atak lot kote. E bann la pe atann li dan ronpwin Terre Rouge, zot. Non, li pas la. Dan so plan, li'nn met ki ler amenn so manze. Dan so plan, li'nn mete kisannla ki ler amenn nouvel bann la dan Makka ki pe koze. Dan so plan, li fer bann la kone kan zot pe vini, zot pran fey tam, zot atas avek zot, kouma zot rise, pou ki li refas zot pa kan zot marse lor dezer. Tansion zot pa atir latansion. Tousala sa profet la inn planifie. Sa pe al montre nou, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, li pa'nn vinn, on dirait, zis namaz, zis roza, zis, non. Li montre nou planifikasion de nou bann aksion. Ou kone kifer? Parski hijra, li pran plas apre Miraj. Apre Miraj. Me ki itilite konn sa? Si ou konpran ki linn pran plas apre Miraj, kone Miraj ti ena enn kreatir ki apel Bouraq. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mont lor la, li pran li, li amenn li Palestinn, li pran li, li amenn li lor lesiel. Be Allah pa ti kapav desann Bouraq, pran Leprofet dan Makka, kit li Madina, fini. Pa ti pou pli sinp? Bouraq nou servi pou bann kiksoz ki vreman to pa pou kapav. Me sa ki to pou kapav, to bizin fer to zefor, mem to enn profet. Sa ki dinn montre nou. To bizin fer to zefor. Pa lakoz to imam, to zanfan bizin pase. Si to zanfan pa aprann, ki arive? Pa lakoz to imam, to dir to pa pou travay, to pou res dan masjid. Pe manze pa gagn koumsa sa. Dinn Islam montre nou, to bizin fer zefor, mem to enn profet. Pou sa oumat la, pa vinn enn oumat, enn expectation, li atann zis lezot done. Non, mo fer mo zefor, mo travay, mo isi. Se pou sa, kouma Abu Bakr radiyallahu anhu vinn alatet oumma, landime bann-la trouv li dan bazar, zot tou soke. Bann-la dir li, "O Abu Bakr, twa?" Li dir, "Wi, be kinn arive?" Bann-la dir li, "Abe, to pa alatet oumma?" Li dir, "Be, mo fami." De la ki bann-la dir li, "Al okip nou problem," vedir oumat la so problem. "Nou pou tir kas dan Beytoul Mal, nou pou donn twa." Frer, li desann dan bazar, li pe travay. Ou kone ki pe dir ou la? Sorry. Eleksion zordi, demin gagn rezilta, e apre demin ou trouv ou minis pe marse pe al travay. Kot ou pou trouv sa aster? Kot ou pou trouv sa aster? Li pe travay, li pe al travay, normal li. Bann-la dir li, be, to pa'nn vinn minis? Non, be mo fami ki sa pou swagne. Li al travay, frer. De la, li dir zot, mo pa pou pran nanye anplis dan Beytoul Mal. Mo pou travay, mwa. Donk, kan nou retourne, nou pou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn bizin planifie tou sa bann kiksoz la. Ok, ariv lezour li bizin ale aster. Dan so plan, ena li rant dan enn lakav, li kasiet ladan pandan 3 zour, 3 nwit, pa bouz ditou. 3 zour, 3 nwit. Li avek Abu Bakr radiyallahu anhu rant dan enn montagn ki apel Jabal Thawr. Dan montagn la, aster, ena enn trou, zot rant ladan, zot asize koumsa la, pandan 3 zour, 3 nwit, pa bouze, frer. Ki ou dir? Mwa, mo res itikav sa. Awe, tarawi, twa. Ena enn sorti tou. Pa kapav res dan ti kare anplas. Pa kapav. Bagay la pa kapav. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pandan 3 zour, 3 nwit res andan. Bann-la rod li aster. Bann-la rod li. Ni li dan lakaz, ni trouv li sorti andeor, me kot li ete? Rode, rode, li pankor sorti. Bann-la dir, be li pankor sorti, li pa dan Makka isi. Li pa dan Makka, be li bizin sorti. Rode, papa, rode, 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 li andan. Li andan, li ek Abu Bakr radiyallahu anhu. Ziska ariv sa moman, dan Makka la, bann-la rant dan Jabal Thawr. Bann Quraysh la, Abu Jahal ladan la, bann-la rant dan Jabal Thawr. Abu Bakr radiyallahu anhu dir, "Ya Rasulallah, si enn sel parmi zot get so lipie, li trouv nou anba la, li trouv nou." Vedir ki distans li ete la? Enn sel ladan net get anba, la zot la. Samem tou ti ena pou fer. Sa etap la, sa evennman la, samem ki nou tande dan deziem rakat la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إلا تنصروه فقد نصره الله." To pa pou ed li, me Allah pou ed li. "إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار." Kan bann kafir finn tir li, sa de la, kan zot ti dan al-ghar, ghar vedir lakav. "إذ يقول لصاحبه", sahaba, "صاحبه، لا تحزن." Kan li dir avek so konpagnon, Vedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek Abu Bakr, "Eh, pa tris, pa tris." Abu Bakr dir li, "Ya Rasoulallah, si zis get so lipie la, trouv nou la." Leprofet dir li, enn sel kitsoz dir li, "Inna Allaha ma'ana." Allah avek nou. Kan Leprofet inn dir Allah avek nou, kan linn fer zefor pandan enn an, linn planifie so travay, kan antan ki enn insan, pena fwit dan so plan, kan ariv sa moman ki antan ki enn insan, mo pa'nn prevwar sa kitsoz la, wallah, mo kit dan to lame alor. La ki nou kit dan lame Allah, frer. Pa to ena 10 sapit pou revize, to reviz trwa ladan, answit mo kit dan lame Allah. Me to pou fel, malin. To pou fel. To pe al tir license, ziska ler to pankor konpran ki apel aryer parking, to konn kondir zis devan, mo kit dan lame Allah. To pou fel. Bann-la pa'nn fer twa fel akoz to mousalman, akoz to pa'nn aprann. Boukou dimoun rezonn koumsa. Lakoz swadizan gramatin apre Fajr, li fer boukou dwa, li met kas dan bwa, tou met ankor. To gagn to rekonpans kot Allah, twa, Allah pou donn twa. Me selman sa kitsoz la, dounia sa, to ti bizin fer zefor pou sa. To ti bizin fer zefor. Kan to'nn fer zefor, to'nn aprann bien, to'nn ale, letan ariv laba, bann-la rod tay to kart. La to dir, mo kit dan lame Allah, mwa. La Allah ed twa. Kan to'nn aprann to 10 sapit bien, malgre to'nn reponn, to trouv dan papie accounts la, balance sheet pa balanse. Kit dan lame Allah alor. To pou repran sa depi le debi, to pou vini la, be 30 minit, re ale ankor. Kit dan lame Allah, aster. Antan ki enn insan, la ki nou kit dan lame Allah, frer. Pa nou pa fer nanye, answit nou kit dan lame Allah. Sa pa din. De la, li dir, "Inna Allaha ma'ana", Allah avek nou. Fa anzalallahu sakinata. Allah subhanahu wa ta'ala, premie kitsoz ki li desann lor enn personn, se li desann sa trankilite la dan leker. Pa panike alor. Pou sa ler la, ou net panike la, fini. Non, non. Res kalm. Premie kitsoz ki Allah desann, kan li pou ed so serviter, li desann trankilite lor li avan. Dimoun la kalm, mem li dan problem. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ayyadahu bi junudin lam tarawha." E Allah ed li avek bann junud, bann larme ki to pa trouve. Kone kifer nou pe presiz sa bout la? Parski ena ki dir, dan sa moman la, enn zarenye ti vini, inn fer so lakaz, lakoz sa pa bon touy zarenye. Donk, si vreman sa lakaz zarenye la ki finn anpes Quraysh trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa ayat la fose alor. Parski ayat la dir nou, Allah finn ed li avek enn larme ki nou pa trouve. Lakaz zarenye nou trouve sa. Kouma Allah inn ed li? Me pa dir lakaz zarenye, parski si ti lakaz zarenye, se enn kitsoz viziel, ha, nou trouve sa. Ayat la inn dir, Allah finn ed li avek enn kitsoz ki nou pa trouve. Ser frer, bann Quraysh get partou. Gete, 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 gete. Souvien li de, personn pa get anba. Kone sa leker la, sa lespri la, se Allah ki kontrole sa. Li pa met dan personn zot latet pou get anba. Zot fini get partou, zot sorti. Leprofet res la. Dernie kitsoz ki nou aprann, ser frer, lor trwaziem nwit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sorti. Li avek Abu Bakr radiyallahu anhu sorti. Ariv devan, zot ti ena randevou avek enn dimoun, li ti amenn samo. Sa dimoun la, enn, li amenn samo pou bann la monte la, parski bann la pa kapav vinn dan Jabal Thawr avek samo. Deziem, li mem gid pou pran zot depi Makka pou amenn Madina, li mem gid la. Kone, ou pou ena pou ale lor dezer. Sa lepok la, pena semin, pena bousol. Bizin dimoun ki konn sime sa. E sime ki ete isi, se disab. Ariv enn moman kan ou gete ki ou trouve? Trouv zis disab pe riy ar ou la. Sa dimoun ki ou pran la, enn amater ou pou pran la oubien ou pran enn profesionel? Enn profesionel. Ser frer, tann li bien. Sa dimoun ki inn pran la, sete enn non-mizilman. Se pli gran lexanp pou montre nou ki din Islam, se enn din meritokrasi. Sa ki merite nou donn li. Pa'nn gete, ah, pa las kart twa, tay so kart. Non. Si li merite, donn li, frer. Si li merite, donn li. Sa din Islam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti kapav et gide par wahi? Allah subhanahu wa ta'ala pa ti kapav anvway Jibril alayhi salam pou montre li le semin? Non, parski pou ena leson pou nou ladan la. Ki leson? Se ki kan enn kikenn merit enn kiksoz, donn li so hak. Pa lakoz to fami, to protez li. Pa lakoz to kamarad, to protez li, pa fer sa, din pa gagn drwa sa. Sa dimoun ki amenn samo la e ki pou pran zot depi Makka pou amenn Madina, 20 zour fer li konfians la, ki li pa pou egar nou lor semin, ni li pou vann nou. Sete enn non-mizilman, frer, e pa koz Lislam ditou ar li. Pa koz Lislam ar li. Eski ariv Madina, li retourne li, so travay sa. Ki pli gran lexanp meritokrasi dan din? Ki ti ena rod enn mizilman? Non, non. Parski la nou bizin rod enn profesionel ki konn tou ti kwin rekwin lor dezer, afin ki bann la pa gagn Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam. Donk sa, kouma nou dir, ser frer, sa pou montre nou ki nou din pa'nn montre nou pou protez ti kopin, pa'nn montre nou pou protez nou fami. Enn dimoun merite, donn li so hak, mem ou pa dakor avek li. Pou bizin reponn pou sa, frer. Pou bizin reponn pou sa. E sirtou, e sirtou kan il s'agit de din. E sirtou kan il s'agit de din.